Olá, loron di'ak. Telespetadores Televizaun GMN, hasoru malu fali ho ha'u, Saturnina Fernandes, iha programa Sabor Timor. Ohin, ami hakarak atu aprezenta ba ita-boot sira hahán ka menu ba bebé ho nia fulan husi 9 ba 11. Fó-hanoin nafatin mós ba ita-boot sira katak programa ida-ne'e realiza tanba servisu hamutuk entre Ministériu Saúde, GMN TV, UNICEF no União Europeia. No menu sira ne'ebé maka ami oferese iha ne'e mai husi Ministériu da Saúde. Di'ak telespetadores, hakarak fó-hatene katak menu ne'ebé mak oferese ohin ho naran sasoro kahur ho ikan no omelete marunggi. Atu halo menu hirak ne'e, keta haluha fase liman uluk, pelumenus 20 segundu. Fase ingredientes hotu ne'ebé mak ita utiliza atu prepara menu ida-ne'e, no mós ekipamentu sira ne'ebé mak ita sei utiliza hodi te'in. Di'ak telespetadores, ba menu dahuluk, sasoro kahur ho ikan. Ingrediente sira mak hanesan ikan fresku, ikan ita bele foti husi tasi ou bele mai husi bee, foos rai, iha ne'e ita uza foos rai mutin, bele mós kór mean, tomate, tomate fuan fresku. Ita sei tau mós liis mutin. Di'ak telespetadores, ingredientes ami aprezenta ona ba ita-boot sira. Agora ami hahú ho prosesu te'in. Iha ne'e bee mais ou menus ita tau kopu isin lima. Pelumenus kopu hanesan ne'e. No ami tau ona iha sama, agora ami hatuur. Bainhira nia nakali ona mak foin ita tau foos hamutuk ho ikan. Maibé antes ida-ne'e hodi hein bee nakali, ha'u prepara uluk lai ikan ne'ebé mak iha. Ikan ne'ebé ita uza, nia isin de'it, ita tenke hasai husi nia ruin, ita tenke halo filetes. Ami hasai ona iha ne'e. Kuidadu ho nia ruin tanba bebé sira mak atu han. Ita ko'a halo ki'ikoan-ki'ikoan. Agora ita haree bee. Bee kuaze manas maka'as ona, entaun ita bele tau ona foos. Ita husik nia nakali tiha tan dala ida para ita tau tiha ikan, hafoin mak ita husik nia para prosesu be tasak no dodok bele la'o. Di'ak Telespetadores, ita haree katak nia nakali di'ak ona, ita tau tan lai tomate, hafoin ita taka fila fali. Pelumenus minutu 5 hanesan ne'e, ita tau ona mostarda ba para atu bele nakali hamutuk para dodok. Didi'ak bainhira ita de'ut karik, mostarda mós bele rahun didi'ak. Ita bele tau ita-nia mostarda. Agora ha'u taka atu husik nia bele nakali to'o dodok didi'ak. Di'ak telespetadores, ha'u hanoin ita-nia sasoro mós tasak ona, ita haree hamutuk atu nune'e se prontu ona ita bele halo empratamentu. Sasoro dodok ona, ha'u taka ahi atu ita bele suru para ita de'ut soba bebé sira. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak sasoro kahur ho ikan ne'ebé mak ita prepara ba bebé husi fulan 9 to'o 11. telespetadores, tuirmai ita tama ba iha menu daruak, ne'ebé hanaran omelete marunggi. Hanesan baibain ami fó hanoin nafatin katak atu halo menu ida ita presiza nafatin atu fase ita-nia liman, fase ingrediente sira hotu ne'ebé mak ita sei uza no mós ekipamentu sira. Atu halo menu ida-ne'e, ami hakarak aprezenta ba ita-boot sira ingredientes mak hanesan mantolun, tomate, marunggi tahan, liis-mean, isin ida. Di'ak, agora ita tama ba prosesu atu halo omelete marunggi. Molok ita kahur, ita ko'a uluk lai tomate. Ko'a halo ki'ikoan-ki'ikoan. Ita ko'a tan liis, halo mihis-mihis. Ita bele tau hamutuk iha tomate. Agora ita kahur mantolun. Pelumenus hanesan ne'e. Depois ita tau sasán sira ne'ebé mak ohin ita prepara ona. Oke, so prontu ona, agora ita hamanas ita-nia taxu. se husik nia manas didi'ak mak ita tau. Oke, mina manas ona ita bele tau. Sin. Taka ahi ona. Sona mantolun ne'e lalais de'it. Agora ha'u prepara fatin atu bele halo empratamentu. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak ita-nia omelete marunggi ne'ebé mak nu'udar menu ikus husi episódiu ida-ne'e. Ami-nia aprezentasaun to'o ba rohan ona husi episódiu ida-ne'e. Keta haluha katak akompaña nafatin programa Sabor da Timor, tanba episódiu tuirmai ami sei aprezenta tan menu sira ne'ebé mak prepara husi Ministériu Saúde ne'ebé nakonu ho nutrisaun saudavel i variedade. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia partisipasaun iha programa ida-ne'e, i adeus.